Көрсүһэр бэлиэ күммүтүнэн күндү доҕоттор! Щепкин аатынан Үрдүкү театральнай училищеҕа 1998 сыллаахха 25 талааннаах оҕо киирбититтэн 2002 сыллаахха 21 буолан ситиһиилээхтик бүтэрэн кэлэллэр. Кинилэр билигин саха культуратын уонна искусствотын инники күөҥҥэ сылдьар лидердэрэ, айар-тутар үлэни кыайа тутар дьоһуннаах дьон. 20 сыл анараа өттүгэр 400 оҕоттон сүүмэрдэнэн, баҕар талааннара баһыйан, баҕар олоххо кэрэ эйгэтигэр тардыһыылара күүһэ бэрт буолан дуу, артыыс идэтин баһылаан 20 сыл устата көрөөччүлэрин үөрдэ сылдьаллар. Дьэ, ол туһунан бүгүн кэрэ кэпсээҥҥэ сэһэргэһиэхпит. Ол курдук биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллилэр Руслан Тараховскай, Ойуунскай аатынан Саха академическай театрын сүрүн режиссера, Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ. Дорооболорун. Дмитрий Шадрин, детсад айар бөлөх төрүттээччитэ, киинэ продюсера, Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан бириэмийэ лауреата. Үтө күннэр. Анна Флегонтова Саха Республикатын Үүнэр көлүөнэ государственнай театрын артыыһа, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа. Браво, Владимир Охлопков Саха Республикатын Үүнэр көлүөнэ государственнай театрын дириэктэрэ. Үтө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Алексей Егоров Өркөн Лена киинэ театрын дириэктэрэ, продюсер уонна ырыаһыт, Саха Республикатын культуратын туйгуна. Үтө күн болду. Ильяна Павлова Ойуунскай аатынан Саха академическай театрын артыыһа, Саха Республикатын үтүөлээх артыыската. Туругурум. Уонна Петр Макаров Ойуунскай аатынан Саха академическай театрын дириэктэрэ, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа. Үтүө күннэн. Дьэ, күндү доҕоттор, бу курдук биһиги ыалдьыттарбытын кытта билистибит, биһи кэпсэтиибит олус интэриэһинэй буолуоҕа, онон олох болҕойон, сэргээн олорон истиҥ. Оттон билигин биһиги бу олох соторутааҕыта Саха Республикатын үтүлээх артыыһа үрдүк ааты иҥэрбиттэринэн эҕэрдэлиэхэйиҥ Анна Флегонтованы уонна Петр Макаровы. Биһи күндү доҕоттор кинилэр бастакынан эҕэрдэлээтибит, укааһата хабыта, онтон туттарыыта арый хойут буолуоҕа. Петр Тимофеевичтан мин ыйытыахпын баарабын. Бу Хүрбэ ыланара түгэр дьэ бу үөрэххитин бүтэрэн кэлэн баран онтон артыыстаан дьэ бу балай да үлэлээтэххит сии. Ол кэнтэн бу директор буолар. Дьэ бу хайдаҕый эн хайдах бу маннык үүнэн таҕыстын диэн эйиэхэ ыйытыахпын баҕарабын. Директор буолуу диэн туох буоллаа дии. Туох да били улахан бастан туран эппиэтинэс уонна эбээһинэс курдук көрөбүн мин. Улахан чыгын хаан буолбатах. Бу манна бу директор буолан кэлиибэр эрдэттэн Саха театры традиция бар. Ол курдук бу үйэ килбиитигэр Хахабыт Өрөспүүбүлүкэтигэр 5 күлүн артыыстар бүтэрбиттэрэ. Бастакы күнүн 5 сыллаахха онтон 66 сыллаахха, 74 сыллаахха Тандыр Борисовтаах да, онтон 15 сыллаах онтон биһи кэлэбит. Бу студиялартан барыларыттан ана менен бу Саха театрын тутан көрөн олор бары Шевкиннер этилер, директордер. Онтон булда бин бу директор болар бар ам улахан ролу оонньообут аҕабыт курдук киһи да аҕабыт курдук киһи бигинитин хара маҥнайгыттан үөрэнэ барыппыттан иилээн саҕалаан көрөн истэн аһатан сиэтэн кэлбит Антон Павлович Николаев диэн народный артыыс бар бары директорын олорбута кини оттон кинини дьон сэргэ ыныртык сэҥээрэр киинэ дүттүгэр сөбүлүүр биэттэн билин туохпут буолаа хаамайтан киэҥ туттар бар суох биир улахан артыыспыт ол кини улахан оруолу оонньообут. Кини бүтэрэн кэлээппитин кытта бу однокурсниктарым да бары билэллэр, туоһулууллар. Бүтэрэн кэлээппитин кытта кини этэр этиитэ маннык этэ. Хайатар даҕаны биһи кэннибититтэн бу икки сыллааҕы курстар, бу выпустар эһиттэн биир ки директор буолуохтаах диэн. Бу Хака театрын хара маҥнайгыттан хара маҥнайгыттан хара маҥнайгыттан ити ити театр традицията диирdi. Эптэ бу театр отчоттон баччааҥҥа дылы бу кэлбит, итиллэн кэлбит традициятын хайатыр даҕаны тутуһабыт диэн, онтон дьэ ким буолар онно биллибэт да ол бүтэрэн кэлэр битиэр. Эптэ бу Петр Макаров директор буолаҕын диэн эппэтэхтэрэ. Эптэ онтон буолла бу Антон Павлович буолла били оҕуруктаах өйдөөх киһи буоларын быһыытынан Оччолорго били кэтээн көрөн буолла так үөрэнэр таппытына. Оннук буолла дии. Эрдэттэн олох ытыаҕыттан бүтүөр дуу кэтээн көрөн ким буолуон сөбүй диэн кэтээн көрөн баран бүтэрэн кэлбиппитин гэннэ дьэ манна курспутун хомуйа бүк тардан баран гастролга ыыппыта. Онно гастролга ыытан баран мин ыҥыран баран эн гастрол халаяччытынан бараҕын диэн. Бэт, онтон дьэ халаяччытан бардым, кэллим, онтон кэлбит кэннэ 2 жыл буолан баран аны профсоюз председатель диэн бар, онно оҥоробун диэн. Ону мен оччолорготтон профсоюз председатель этер буллам диэн. Туох сыаллаах, суруктаах ол председатель буолар бин билбэт буллам. Ону дьэ кини биирдэ олорон дьэ оллоонноон олорон диэбиккэ лохогор олорон ону кэпсэппитэ. Дьэ бу эппиэтинэстээх улахан сүрдээх улахан мини манныкка көрөбүн, бу маннык бу директор оҥороккун Ити баҕарабын. хас сыллааҕыт ити? Ити 2005 сыллааҕыт. 4 сыллааҕыта ол туохха барбыппыт, гастролга барбыппыт, 5 сыллаахха олорбута. Онутун бэлэмнэн диэбитэ, бэлэмнэн диэбитэ, мин маннык көрөбүн диэбитэ, нолох кытаат, профсоюз диэн бу дьонуҥ сэргэҥ театрга бачча үлэһит бар, ол үлэһиттэргэ эн эппиэттиир киһи буолаҕын диэн, олор интэриэстэрин көмүскүүр киһи буолаҕын диэн. Вот. Онтон кэнники холобура директор добор түҥэр хим бир бу профсоюз идэтин курдук диэн хим бир дьонуҥ сэргэҥ туһугар үлэлииҥ, бу театрыҥ туһугар үлэлиир киһи буолуоҥ, онон дьэ кытаат диэн алгыс тылларын эппитэ. Онтон да дьэ били бэйэм кыратык тардынан диэбиккэ дылы кырдьыктааны бу улахан айаҥҥа баран эрэрпин диэн токуйдаатаҕым диспэр. Вот ону ити Антон Павлович Иновнаттан Андрей Савичтаахтаҕын эмиэ кэпсэтэллэр ити курс уксанан хэттон төс сыллаах курстар ыҥыраннартан хаста да кэпсэтэллибиттэрэ. Бу олох эге биһигини холбуйар курс бу эһи кэлдигиттен. Дьэ бэһис студия туох уратылааҕый диэн ыйытыахпын баҕарабын. Син биир хас биирдии студия туох эрэ уратылаах, туох эрэ бэйэтэ холобура артыыстарынан, бу сүүмэрдэммит дьонунан, хайаан даҕаны кинилэр араас эйгэҕэ бартар талааннаах буолуохтара дии, жанрдарга. Ону холобура эһи туох уратылааҕа диэтий? Ото бу би бэс курс, бэс студия була, бэс студия икки кыллаахтар бэйэбит бу токуйдаан ырыҥалаан токуйдаан көрө бэйи сүрдээҕин туох курс эппит, музыкальный курс эппит. Итини буоллаан да туһулубут бии манна үһүс курска кэлэн бараммыт улахан концерт оҥорбуппут, улахан концерт оҥорбуппут, онно бу уолаттар, бу кыргыттар бары музыкальныйдар, бары ыллыыллар, бары үҥкүүлүүллэр, мелодистар, бары мелодистар. Аңардас Руслан Игоревич буоллаҕына олон эрэн хоһоон айар, Алексей Егоров мелодия кэбиһэр, уонна бары хорунан ыллаан киирэн барар. Улахан маннык туох оҥостубат этим, били туох этэй. Таһаҕас оҥостубат этим. Дьэ хайдах гына токуйдубуту, хайдах хайыбыты диэн. Олох олордубут даҕаны маннык сүүрбэ болумут муста бердибит даҕаны. Чэ ырыата айыкка ырыябыт, оннун чэ күлүөхэ күлээн киирэн барар этибит. Оннук биһи арый туспа туох уларыталаахпыт. Кычык оннук ти Руслан Игоревич эн бу үөрэххин бүтэрэн бараҥҥын упсанан бастаан эн артыыс быһыытынан кэлбиккэр биһиги эҥээри көрбүппүт. Индия артыыстаргар майгынныыр диэби курдук диэн. Онтон алгы эн бу режиссер, билин главный режиссергун дии. Хайдахан главный режиссер болуйунун билен турар холобур бар бөҕө буллаҕа диэти Андрей Савич Борисов эн билен турар учуталың боло. Оны ити хайдах эн режиссер бола бу. Эмиэ улааттың дии бу ухаарыллан таҕыстың. Вот эти вопросы пяти боллахына бу Петр Тимофеевичтен ыйттыгыт биһи директор бититтен. Эти студия туғаратылағы Эти теме сыһынна холобур. Эти бес студия классическая студия дем була. Анна Ивановна Кузьмина, Кузьминалах, Михаил Гоголевтах, Татьяна Муреевалах. Хака театргар эти Шекспиры албытчоннор бу. Макбет, эти Ромео Джульетта курдук де. Онтон була икки студия боллағына алтон алты хыллағылар студия Зоя Петровна Багнанова, биһиги главный режиссер бут, рукку главный режиссер бут, Бахалай Михайлович Фомин. Итлер, эти студиялар була саха литературатын өрөтүп студия. Саха литературатын, саха тылын. Онтон үһүс студия Андрей Савичтаах, онтон Хака театрын андойду тахымга тахар битчоннор. Ити алтон алты студия тугар ологуран, фундаментыгар ологуран, ити ине хире Чингиз Айтматов, Федот Потапов турбудуттан Андрей Хаус Чингиз Айтматов эме турурар Бухарын кампаны. Эти күрдүк ситин бысты бакка баран ити агуон 5 сыллаагы студиялар ити кийине студията булла ди. Вот ити кимнах Дмитрий Михайлов, ити Елизавета Потапова, Никита Ржаков. Ити Хака театры кийине солтатын өрөкөтөк студия булла ди. Агуон 5 сыллаагы студия. Онтон же бу биһиги студия кэлэбит. Биһиги студияттан үгэһи салгаатчы студия бут. Үгэс, үгэһи салгыр студия бут биһиги. Традицияны өрө тутар студия бут. Оннук буола да турар. Ол иһин буола мен режиссура бар бытын буоллаҕына улаханнык киһи онтон соһуйбат. Соһуйбат инник буолуохтаах процесс буолбут диэханыын. Ол курдук буолла Анатолий Павлович эмиэ мунньан ылан баран эһит курстан бэһэт режиссер баар буолуохтаах диир буолла дикини. Оны ким болар диэбитер, аны ким да ууммат илиитин. Оны буллаана бile паузаны кэтэһэ түһэн баран онтон илиибин маннык кынахтаабытым. Мин чэ үөрэнэн көрүөм. Эчикини ыйыппыта талах табаҕай Ол иннинэ биһиги уолаттарбыт Ол иннинэ биһиги уолаттарбыт үөрэнэ сылдьыбыттар. Василий Борисов, Дмитрий Татаринов режиссер үөрэр. Кынан баран хайаабатахтара, үчүгэйдик ылсыбатахтара дуу эбэтэр хайдары үөрэмэккэ халаабыттар. Онно дьэ хим бир студия, хим бир режиссер бар булуктааҕа студияҕыттан диир Анатолий Павлович. Оны өссө ким үөрэнэр кыахтааҕа, чү үөрэнин диибин. Оны чаажы илибин көтөхпүт. Оны алғас отон режиссер үөрэҕэр кире албытым. Онно хата этэҥҥэ үөрэнэн бүтэрэн спектакль дьэ бастакы спектакльбин туруоран. Аны бастакы туруорбут спектаклым кэрэ көмүскэлигэр диэн бу биһи оҕолорбут онньообуттара, бу однокурсниктарым бары онньообуттара. Ол эмиэ актердан хыллаахха Ленинградскай институтка үөрэнэ баран баран режиссер, худуоһунньук, артыыс үөрэҕэр үөрэнэ баран бараннар ити Аҕа дойду сэриитигэр түбэһэ хаалбыт трагическай студия туһунан тыыннаах то документальный спектакль оҥорбуппут. Ол үрдээх күүстээх айымньы таххыбыта. Онно тыал баа түспүтэ ол премьератыгар. Өйдүүт да, тыал баа түспүтэ дии. Чаҕылҕан хаайбыт онно антыанатыгар, Аҕа театрын антыанатыгар. Чаҕылҕан, тыал баа түһэн. Оны мен интэриэһинэй баа айылҕа көстүүтэ буолбута. Дьэ оннук хаҕаламмыта режиссерскай туох били суол диэбит арыллыбыта. Оннуттан учууталым Андрей Савич Борисов буолла. Үрдээх элбэххэ үөрэппитэ. Кини кэннигэр Саха театрыгар олорон барытын сурунан үөрэнэр этим, барытын практически үөрэммитим. Ол иһин үрдээх эмиэ элбэҕи биэрбит Бүтүннүү билэтэргэ дылы олох олох ыраах ыраах буолбакка олох чугас сыдьан уһуйуллубут киһи буоллаҕа. Оннук практически. Онон олох мен ханаабар наһаа дьоллоох киһиин дии саныыбын Руслан Игоревич. Хадда ол. Отон үлэ үлэ киһини дьоллоох оҥорор. Үлэ үөрэх үлэ. Онно бу табаарыстарын бары бииргэ үлэлиһи дьарбыт эмиэ ити үрдээх улахан хуолталаах диэханын. Дмитрий Васильевич, эн буоллаҕына мин санаабар эмиэ бу артыыс быһыытынан онтон бу детсад диэн олус интэриэһинэй бөлөҕү арыйан дьэ олох саха дьонун наһаа сэҥээрдэн бастакы киинэлэри арааһынай ити туруоруулары көрдөрөн олох наһаа сэргэхсийбиппит дии. Онтон буоллаҕына мин санаабар хайдар маннык тиһаныбын эн бу театртан киинэҕэ далаһаны урбут киһи курдук хайдар ханыбын туох тиһаныгын итиннээн Дедек күстээх батык эттиҥ. Киинэ баар этэ. Так, сеттон детсад диэҥҥэ киирдэххэ, биһиттэн бу доҕорбунан өркөннүүн толкуйдаабыппыт. Ити этэн артыбыт тибилин бара. Ырыалыыр курс, үҥкүүлүүр, классиканы оонньуур бар артыыстарбыт. Аббревиатуралаах Дети Саха академического театра диэн. Итини аат толкуйдааһыҥҥа бу өркөн аҥара Иза толкуйдаабыта. Дети Саха академического театра диэн. Бүттэ. Ити хайдах эрэ биһиэхэ хаалаабыт, конечно, дьон бары, эй, детсад дииллэр этэ. О, ону биһи хайдах эрэ тута сылдьыбыппыт. Оны күн бүгүҥҥэ дылы биһиэхэ саха фильмы да халайдарбыт, ханна да бардарбыт, биһи саха театрын оҕолорубут. Биһиги хаһан даҕаны ханна да тиийдэрбит син биир саха театрынан сылдьабыт. Саха театра оҕолоро буолар быһыытынан. Ити биһиэхэ Щепкиҥҥэ үөрэнэ сыттахпытына олук ууруллубут быһыылаах маннык. Ол иһин ити индикэбитин тэрийэн бэйэбит ити дьээбэлэһэ ыллыбыт ырыа ыйдыбыт, ыллыбыт хайаатыбыт. Оннук курдук киинэҕэ эгитэ киирбиппит. Бу Саха иһитиннэрэ көрдөрөр компания өйдөөн, көмөлөһөн, өйөөн сериал гына таһаарбыт бастаан Кэскил диэн. Ити Михаил Борисов эмиэ табаарыстаах этибит, однокурсникпыт, үрдээх талааннаах артыыс. Дьэ, ити буоламмыт детсад диэммитин аа-дьэ таһааран сериалтан киинэҕэ, онтон үөрэххэ ыыппыта Николаев Анатолий Павлович өйөөн эбии бараммыт биһиги гиитиһи бүтэрбиппит, продюсер киинин, онтон ГИК продюсерин бүтэрбиппит. Дьэ, уонна ити киинэ эйгэтигэр аргыын ылан киирэн барбыт. Саха театра бу саха киинэтэ хайдыытыгар оролун туһунан ыйытыйдыкпын баҕарабын. Аржаков да буоллун, бу биһиги да буоллар, бары саха театра оҕолоро, бары Щепкин оҕолоро. Артыыстарын Лаха Михайлов, Дмитрий Михайлов, Баснаев, Бүөтүр, Маргарита Попова, билигин бу Ильяна Павлова, Павлова, Татьяна Легантьева, Нюргана Шадрина ти хадда барыта ситимнээх баҕайы саха театра, уоссан саха саха фильм директора Доллу Степан Николаевич наһаа үчүгэй артыыс этэ. Биһиэхэ дипломмутугар киинэ уонна театр артыыһа диэн сурулла сылдьар. Артист драмтеатра и кино диэн сурулла сылдьар. Биир наһаа баҕарар этибит киинэҕэ уһуллуохпут онно ким да уһулбат этэ. Ыксааммыт бэйэбит бэйэбитин устубуппут диэххэ наада. Дьүкүчүк оннук дии. Уонна бу күн бүгүн бу бүгүҥҥү күҥҥэ 28 киинэни таһаардыбыт. Бу Уонна бу сахалартан бастаан олох улахан бириэмийэни ылан Москваҕа тиийэн Московский фестивальга тиийэн оттон ылбыт киһи буоллаҕын дии. Бу олох наһаа улахан сахаларга туох умнуллубат олох туох дии саныыбын мин холобур түгэн дьоллоох түгэн эми. Онон эмиэ бу наһаа хайда эрэ символическай баҕай дии саныыбын. Бу саха театра уонна саха киинэтэ олох быстыспат биирдэр диэн хайдары мин бии көрөөччүлэрбит тараһа оннук өйдүүллэр буолуо. Аны туран мин Алексей Алексеевичтан бу эһиги бииргэ детсааты төрүттээбит дьон бииргэ бу олох айар үлэҕит олох быстыспакка сылдьан баран онтон дьэ Алексей бу Өркөн диэн аатылан бу ырыаҕынан тойуккунан аны билигин да административнай дүлэҕэ сылдьан да алайар дүлэҕэ сылдьан ол да буоллар эн театргыттан олох барбакка иһин бир оонньуу сылдьан хайдах итини бартын дьүөрэлиигиниэн Мин маннык тиһаныбын этине. Маннык көрөбүн. Мин оҕо дьоммун били оскуолаҕа үөрэнэ сырыттаххына, хэтти сахсас тохсус кылаастан аҕалаан ыйыппытынан аҕалыыллар ди. Улааттаххына ханнык идэни талаҕаный, хайа диэки бараҕаный, ким буолаҕаный, туох буолаҕаный диэн. Ону биһиэхэ оскуолабытыгар ити боппуруостар олох дириҥник ыйыталлар этэ, бэлэмнииллэр этэ эрдэттэн. Учууталлар бу холобура бу физик болор оҕоҕо, математик болор оҕоҕо углу билиннэ ол предметтерин үөрэтэн хааллар этэ. Национальная гимназия Ягынга. Ону мин миигин буоллаҕына бу уол иһин биир ханнары культура диэки барар диэн, артыыс буолар диэн этэллэр этэ. Мин бэйэм даҕаны сыананы кытта олоҕум хибээстээх буоларын бэккэ диэн чопчу билэр этим. Ол эрэн ырыаһыт быһыытынан эбитэ дуу, драма артыыс быһыытынан эбитэ дуу, киминэн эбитэ дуу диэн өйдөөбөт этим, билбэт этим. Ол эрэн сыананы кытта олоҕум хибээстээх буоларын чопчу диэн олох Эрийэбин даҕаны, билэбин даҕаны. Ону ити Щепкиҥҥэ туттарсыы кэлбитигэр уол онно туттарсан, киирэн хаалан, үөрэҕи бүтэрэн, бити театр эйгэтигэр умсубутум наһан тирэһинэ. Мин дьиэ кэргэммэр бу Дьөгүрөптөр да өттүнэн, ийэм өттүнэн, Татыгынаевтар да өттүнэн биир даҕаны драма артыыс суох. Мин бастакы буолабын. Ити биһи туохха. Олорон артыыстар баалларын бааллар, ырыаһыттар үксүтэ. Тойуксуттар, ырыаһыттар. Онтон мин булаана драма артыыһа. Онно иннэ умсан ыламмын бу ити эйгэни билбиппиттэн наһаа астынабын туойдаххына буллаана бу ити Щепкиҥҥэ үөрэх буопсанан артыыс үөрэҕэ диэн аҥарда суол сыанаҕа таххан хайдаары туттан хаптан онньоон диэн буолбакка наһаа элбэх олох түгэннэригэр үөрэтэр дии саныыбын. Уонна хайа баҕар культураҕа, культура идэтигэр драма артыыс идэтин идэлээх киһи ордук сыстыгас уонна ордук чэпчэкитик холкутук ылынар дии саныыбын. Ырыаҕа даҕаны артыыс буоларын көмөлөһөр. Ханна баҕара бу холобура телевидениеҕэ ведущай да буоларгар артыыс үөрэх көмөлөһөр. Барыта музыка. Ону мен музыка түгэр киирдэххэ, музыка миэхэ куруук хобби этэ. Эбити мин основной идэм буолбатах. Ол эрэн буоллаҕына миигин кытта куруук аргыстаһа сылдьар ханна даҕаны бүппэт аргыһым. Куруук баар. Ону хайдах да балаһыанньаҕа тиийдэхпинэ иһин биир ыллыырбын тохтоппотум буолуо диэн. Уонна эмиэ саныахпар туох диэн ити дьол дии саныыбын. Киһи таптыыр идэтигэр өбүлүүр дьыалатынан дьарыгырара уоссанан элбэхтэ этэллэр. Дьэ онно манна этэллэр. Холобура ханна бу хасыр отырон баран, оо, дьэ, эми үлэбэр барабын. Хайдах эрэ гынан пятница буола охсоро битэ дуу, хайда битэ дуу индэн ди. Инник үгүс дьоҥҥо баар инник. Хэп ол эрэн бу биһиэхэ миһаныахпар бу биһиэхэ манна олорооччуларга миэхэ ол быһыгар холобура инник ханаа хуоҕа уонна бу культура эйгэтигэр идэ оҥостон үлэлии сылдьарым ити улахан наһаа дьол. Ол иһин буоллаҕына ити дьарыгырар дьарыгым холобура бу театрга да кэлэн төһө даҕаны онно үлэлээбэтэрбин төһөтө босхо буолбутун иһин Өтүн миэхэ туох астынабын онтон. Онно ити үлэ курдук. Оны иин көрөөччү күүтэр. Көрүөн баҕарар кыана. Итини үлэ курдук ылыммаппын били туох курдук таптыыр дьарыгым курдук буолла ди. Ол иһин буоллаана Идэҥ буолла. Идэм. Таптыыр идэм, дьарыгым ол иһин интикен оннотон маннык диэн эттэххэ ити дьээбэлэнэн этэбин ити хаччы туһугар буолбатах театрга. Театр миэхэ биэрбитэ наһаа элбэх. Аны мен билиҥҥээҥҥэ дылы онно олоҕум бүтүөр дылы иһин театрга иэһим элбэх буолар буолла. Дуоһуну биэрэр уонна саҥа саҕахтар көстөн кэлэллэр буллаа дии. Оонньоон бүтэн баран батта. Ол иһин буоллаана бу хас биирдии манна олорооччу бу биһиги артыыстар уопсайынан үлэлии сылдьар театрдарбытыгар Щепкин үөрэммит училищебытыгар холобура биһиги иэспит муҥура суох. Онно бу билигин тус олохпутугар эти олохпутун түстээбит хай диэкки ханьарбытын тугунан дьарыгырарбытын оҥорон биэрбит тэрилтэ уонна үөрэх буолар булла. Иннэ гынан ити хайдах барытын успейдигыный, хайдах барытын кыайаҕыный диэн ити хөп дьылаҕынан дьарыктанар буоллаххына миһаныах барыты барыта хайдара үлэ курдук буолбатах ити интэриэһинэн дьарык курдук ырыа да буоллун, театр да буоллун. Онтон билигин бу административнай өттүтүгэр биллэн турар ити үлэ, ити улахан эппиэтинэс. Ол эрэн эмиэ наһаа интэриэһинэй наһаа элбэх ис-иһигэр киирдэххэ түгэн бөҕөлөрдөөх, нюанс бөҕөлөрдөөх. Ону ити өттүгэр эмиэ наһаа интэриэһинэй үлэлииргэ. Ыарахаттары да көрсөҕүн, үөрэр да кэмнэрим баар буолла, үлэ-хамнас бөҕөтө бара турар, күөстүү оргуйар. Бу киинэҕэ буоллун, театрга буоллун, культураҕа буоллун, хайдах туттан-хаптан, хайа диэки ханьаһарбытыттан инники кэскилбит наһаа тутулуктаах. Итини хайдах эрэ кыанан туоруохха наада. Үчүгэй баайтык кытаанахтык үктэниэххэ наада. Оччоҕуна ити кэннэ инники диэки көрөрбүт, уопсанан олохпут маннык туруктаах да буолуоҕа диэн аныыбын. Күтүк ити билиҥҥи бу биһи кэммитигэр биһи бу кэпсэтэ олорбут олус тоҕостоох диэханайбын уонна биллэн турар бу айар дьон, айар үлэһиттэр бу кэмҥэ хайдах буолуохтаахтарый, тугу гыныахтаахтарый уонна хайдах бу биһиэхэ көрөөччүлэргэ бу санаа, эрэл кыымын угуохтаахтарый диэн хайдах эрэ оннук санаа тиийэн кэлэр уонна биһи бу бүгүн мустан олорон кэпсэтэ олорорбут эмиэ наһаа бириэмэтэ ровно сөп түбэстэ диэн үөрэ ханы олоробун. Онон дьэ бу манна эмиэ көрөөччүлэр эһиги олус сөбүлүүр артыыскыт кэлэн олорор Лиана Павлова. Кини бу олох саха театрыгар эрэ буолбакка, өссө кини киинэ артыыһын быһыытынан, ону таһынан бу биһи ханаалбытыгар ыытааччы быһыытынан эмиэ бэйэтин холонон олус тиһилээхтик үлэлиир-хамсыыр киһи, эмиэ ураты суоллаах-иистээх, ураты энергетикалаах киһи. Ону ити барыта хайдах эйиэхэ кэлэрий, хантан кэлбитэ диэн ыйытыахпын баҕарым дии Лияна. Кэпсээ эрэ. Аты билбэппин баҕарыттан айылҕам оннук буолан буолуо. Суһумнуум эр дьүкээбил уоттардаах, чускыар-чускыар бурҕаҥнас буурҕалаах айылҕам отто ханна барыаҕайым биирдии. Эн хоту иһиртин. Мен хотуттан аха, море Лаптевых, Таймылыыртан төрүттээхпин. Ол гынан баран ийэм Горнай улууһа Маҕарас нэһилиэгиттэн төрүттээх. Инньэ гынан мин эмиэ сүрдээх, талааннаах, этэн тыынан, иккис разрядтаах гимнастка эбэлээх этим. Мария Павловна Андреева Маҕараска. Вот ол курдук кини Москваҕа эмиэ үөрэххэ киирбит этэ. Үҥкүү киэнигэр хореографическайга. Ол эрэн ийэбин ыарахан буолан хаалан барбакка хаалар, үөрэнэ. Инньэ гынан бу мин эмиэ бу Щепкиҥҥэ 1990 сыллаахха киирэр ити Кини суолун алхан диэн. Аа үөрбүтэ. Оо дьэ сиэним хата мин хаатар мин баҕа санаабын туйахпын хатарыах киһи хататтан эрэллээхпин диэн аа көһүннэ диэн аа үөрбүтэ. Ота дьүөрэлиир диэн Ити бу өркөн эппитигэр дылы барыта иһин биир хаддара көстөн иһэр, урбут курдук да буолбатар, иһин биир кэлэн иһэр. Бу үөрэҕин эйиэхэттэн биллэн турар ити билиини-көрүүнү уонна уопсайынан хатабылы биэрдэҕэ дии. Оннук баа буллаҕа дии. Бу кэрэ кистэлэҥин ити ханаттыҥ дии. Быһа биэриигэ тахсан ведущай буола сылдьыбытым. Оруолун толорбутум. Биллэҕим да хайдах курдук манна бу бара турарын, бу куукунатын диэбиккэ дылы. Уонна быһа биири буолан олох атын биллэн турар эмиэ наһаа туох оскуоланы биэрбитим диэххэ диэххэ. Үчүгэй. Сөп, биһи алгысы ыдьытарбытын кытта кэпсэтэн иһиэхиҥ ол курдук Биһиэхэ манна олох отуртааҕыта биһиэхэ оттон бу ханаалбытыгар Мин таптыыр спутнигым диэн киинэ буолан ааспыта. Билигин биһиги республикабыт киинэ театрдарыгар буола турар. Ону дьэ бу кини сүрүн геройа Владимир Охлопков үүнэр көлүөн театрын артыыһа кэлэн олорор. Ону кини билигин бу директор быһыытынан кэлэн олорор. Дьэ эн хайдах бу эмиэ артыыс буолан эмиэ барытын дьүөрэлиир ырыттаҕын дии барытын эйиэхэ эмиэ студент биэрдэҕин дии Оннук ба. Бу үчүгэйкээн баай студия кэлэн олоробут. Однокурсниктарбытын 2002 сыллаахха бүтэрбиттэр диэн. Онтон бу студия аңар аңар бу таңара кэлэн олар. Дьиҥэр хүлбэ биир булан битер биппит. Бары хытаан баппат булар. Геннадий Турантаев бииттен биир талааннаах дьиҥэр. Ону бу манна бу хеттек ияка хапсыбытым мияка чес бочот тиэхэ. Онно бииттен биир бэп бар була дьиҥэр. Бу хандар бу хеттек киһи быыһыгар киирэн албытым хүддээх мияка петнес уону чес бочот. Онтон кэннибитин хайыһан көрбүппүт номнуо хүбэ хылааспыт эбит. Хүбэ хылааспыт эбит. Олох отуртаатын бүтэрэн кэлбит курдук этигит. Үрдээх түргэнник барар эбит. Уонна бу студияға кэлэн бэбит туара бу хүбэ хылааҕа түмүк курдук тылларын, туох үчүгэй буолбутун, ким туох ситиһилэммитин, ким ханнык эйгэҕэ үлэлии сылдьарын, биһи күндү көрөөччүлэр бит көрөн соһуйбуттара, үөрбүттэрэ, билэр дьоннорун көрөн эмиэ дуоһуйбуттара буолуо дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ манна биһи киинэ да эйгэтигэр, театр да эйгэтигэр, үрдээх театрга даҕаны артыыс да быһыытынан үлэлии сылдьар биһи студиябытыттан бааллар. Ону бу 2002 сыллааҕы выпуск хайдах эрэ мин элбэхтэ токкуйдааччыбын. Тоҕо диэтэххэ биһи 2002 сыллааҕы студия ситимниир бар театр дөттүгэр, киинэ дөттүгэр ситимниир студия курдук буолабыт. Халҕыыр. Барыларын. Барыларын. Онтон биһиги бу Анябынаан, Изабелла Альбертовна, бу Алексей кэргэнэ Изабелла буоламмыт Федот, Саха Республикатын үтүөлээх артыһа Федот Федотович Львов аҕа киинэтигэр, театрыгар даҕаны оонньообут. Уонна оттон билигин биһи эмиэ однокурсникпыт Дьулустаан Семенов бу Саха театрыгар эмиэ үрдээх таарылаахтык үчүгэй баайтык үлэлии сылдьар. Биһи кэлэммит үүнэр көлүөнэ театры кэллибит. Оччолорго юмора и сатиры диэн этэ. Көр күлүү театры диэн этэ. Кэллибит биһигини оттон оҕолор кэллэхпит отой. Хатта туох булуктаан ханна туох кэллибит ханна туохха кэллибит ханна туох гын буоллуктаан биһи таах той били туох таллаххай били туох та той били ону били ситэри дэпсиллэбэтэх эдэр театр була. Ол суолунан билигин номно театр бит үүнэр көлүөн театр буолла. Уччаты, оҕону, кэлэр көлүөннэри кытта үлэлиибит. Онон бу үлэлиирбитигэр биһиэхэ томаяк буолан суолбутун сирдээн, хайдах маннык үлэлиэхтээхпитин, хайдах буолуохтааҕын номну отутус театральнай сезонмутун саҕаланна. Ол курдук оннуттан бу Алексей Прокопьевич Павлов, Саха Республикатын народнай артыыһа Матрена Степановна Павлова. Дьэ, олор салайан олорор театрдарыгар кэлэммит оттон үлэлээммит, буһаммыт, хатаммыт. Оттон билигин культура уонна искусство эйгэтигэр уонна кустуктарбытын кытта наар биир куоракка бар бу Саха театры. Ону бэйэбитин кытта эмиэ хибээстэһэбит, кэпсэтэбит, билсэбит. Опыт Опыт атастаһабыт. Оннуттан үрдээх үчүгэй. Үнэр көлөн театр артыыһа, үтүлэх артыыс Анна Флегонтова эмиэ араас эйгэ бартыгар эмиэ үлэлиир, эмиэ олус таһарылаахтык, талааннаахтык үлэлиир киһи. Онон дьэ Аннаян хайдах Үнэр көлөн театргар холобурен бу студияны бүтэрэн тиийэҥҥин бэйэн ураты суоллаах истээх артыска буолан эрэбин диэн санаалааххын? Оттон оннук ханаалар Владимир Николаевич бүтүн курдук эмиэ хатан романы токкуйдубун аҕай. Ону буоллаҕына биһи театрбыт кырдьык да туспа суоллаах истээх, бэйэбит буоллаҕына туспа көрүүлээхпит. Онно биһи театрбыт адьахай улахан миссиялаах. Биһи буоллаҕына кыракый оҕолору театрга үөрэт, маннык театры таптыырга үөрэтэбит. Оны арыычча улахан театр улаатан истэхтэрин аайы улахан театрга кинилэр уже бэлэм тиийэллэр. Номнуо бэлэм тиийэллэр спектаклы тулуурдаахтык олорон көрөн, биһи холобура кып-кыракый бу икки хаастаах оҕолортон хаҕалаан подростковай туохха тиийэ. Улахан маннык кыракый остуоруйалартан хаҕалаан улахан маннык классикаҕа тиийэ школьнай программаҕа киирэр туохтары барытын оонньуубут холобура. Ол иһин бу кыракый оҕо детсадтан хаҕалаан начальнай класстан хайаан орто звено уонна улахан класска тиийэр дылы оҕо театрга сылдьар. Уонна улахан уже маннык спектакльлэргэ тиийэригэр бу оҕо бэлэм уһаарыллан тиийэр маннык көрөөччү буолан тиийэр холобура улахан театрга тиийэригэр. Онон биһиги театрбыт адьырхай улахан миссиялаах диэханыбын. Билэн турар уустук буолу оҕолор кытта үлэлиир. Оттон билэн турар оҕолору кытары үлэлиир уустук. Тоҕо яха кыракый оҕолор бартыгар итэҕэйэллэр. Киһи кыракый оҕону хайдах даҕаны албыннаабат. Хөбүлээбэт була олох таххан барар. Эппиэтэ биир дии. Эппиэтэ биир. Ол иһин кыракый оҕо вниманиетын тутуохтааххын. Холобура биһи буллааны бу Владимир Николаевичтын туохха детсадка барааччыбыт, маннык туохха выступайды, көрдөрө спектакль. Аны мин була абааһы кыыһын оонньуубун сөп. Аны буллааны Владимир Николаевичка этибин, Пожалуйста, көрөрө наһаа кыраларда диибин көрөн баран кыратык абааһылаат диир кини. Антон рыча улахан оҕолом бүгүн нормально шейдек абааһылаат. Ото били кыракый оҕолорго били хамар муну аа диде хаһытаатахлар куттаналар була ол иһин була кып кыратык били Оо игин Инне барыта бээтэ туохтаах эмиэ уратылаах. Онну ньымаларда. Ньымалардаах буолла. Ол бу үлэлиирбит тухары биһиги ону барытын биллибит. Уонна буолла бу оҕолору кытары хайдах үлэлииргэ. Улахан ол иннэ буллаҕына ол көркүлүү театр этибитти. Ол онно буллаҕына аны була таххан маннык дьоннор күндү көрөөччүлэр иннилэрэ таххан бэйэн монолог ааҕаҕын, тура маннык миниатюралары көрдөрөҕүн. Онно эмиэ эмиэ бу билгэ үлэлиир дьоммутуттан эмиэ артыыстар коллегаларбытыттан үөрэммиппит холобура оннукка. Биһи була драм артыыс кэннигэр үөрэннэхпитти. Щепкинга, онтон буллаҕына манна кэлэммит ол оннук туохтарга үөрэммиппит, оннук ньымаларга. Оннук буолла. Оннуттан эмиэ бэйэҕит курдук театрдар кытта алтыһар буоллаххыт. Бэйэбит курдук театрдары кытары алтыһан, биһи уопсайынан республика театрдарыгар республика театрдарыгар артыст артыыстарын барыларын кытары доҕордоһобут. Барыларын кытары холобура фестиваллар буолаллар, Хаар хампа күөх кытылым, Сата туох фестиваль буолар Ньурбаҕа. Онно дьэ бары көрүстэхпитинэ бары үөрүү-көтүү бөҕө буолабыт. Наар спектакльлары көрөбүт, бэйэ-бэйэбитигэр сылдьабыт. Онно бу однокурсниктарбыт иэн буоланнар хаһан даҕаны премьераларын көтүппэппит, бэйэ-бэйэбитигэр наар бэйэ-бэйэбитигэр сылдьаһабыт. Ол иһин бу быйыл хүрбэ кырдьык номно хүрбэ сыл буолбут эбит быйыл бүтэрбиппит. Уонна буоллаҕына Туох диэххэ хаһан даҕаны иһитиммитин быспатахпыт. Бу хүрбэ сыл тухарынаар доҕордоһо, ким тугунан тыына сылдьара, туга хайдах буолбуттара, ким дьыалбыта, ким тугу гыммыта, барыта маны бэйэбит сылдьыһабы, хайыбыт барыта бииргэ. Үөрүүбүт, хомолтобутун бары бииргэ үллэстэ сылдьар. Дьиэҕалар. Дьиэҕалар. Биир эрэ хоско бот буруйдаах. Бары биир этээскэ биир общага олордох түөрт сыл Билин бу бары биир куоракка Бары биир иһиттэн хомуссана. Москва курдук куоракка тиийэн, ди. Оны тиийэн оттон ровно ти эһи кирбит сылгыт тоҕуһун аҕыс сыл ыарахан сыллар ити кэмҥэ. Ыарахан бааллар. Хаччы да хуох, ас үөл да хуох буллаа дии. Онно бу кеме. Это ровно. Би би тиипи кэннэ сыана хин үчүгэй этэ. Үчүгэй этэ онтон били үөрүнэн киирэн барбыт. Сентябрьга тиэма икки буолан баран сыана үрдээн, хаччы хаччы доллар доллар үрдээн, хаччы кычча ол сынан били туох буолан ыһыллы буолан киирэн Икки нэдиэлэнэн үс сокко это доллар. Сүүрбэ буллаана ити ити ыарахан кэмнэргэ бастаан дьоммут ыйга 5 мөһө гыталлар тии. Хепте тиибиккени 5 мөһө гыталлар. Дьэ 5 мөһө кон асылаҕан буллаа. Асылаҕан онтон сыана үрдээн хабыдаганда тиибэт буолаҕан. Онтон биирди тыһынча буолбута. Ол эһигитиэ. А, бидди тыһынчаны ыытар буолбуттара. Ыйга бидди тыһынчаҕа. Эсэ яхы тыһынчаны ыыталлар. Бэйэ тыһынчаны ыыталлар да. Пекка жүдэ кым. Ана биэха хаттан ааҕыҥын диир. Барыларга бидди тыһынча ыыталлар тэҥҥэ. Ол гынан баран биһиги бу курс буллаҕына биир тыһынча диэбэккэ, биир сокковой диэбэккэ бары тэҥинэн көрөммүт үллэстэн аһыыр диэбит. Дэлэҕэ биирдэ хаччы бүппүтэ батта. Курсуна бүппүтүгэр бүппүтүн аабыта кыргыттарбытыгар хуох, уолаттарга хуох, аччыктааһын буолла. Дьэ хайдах ханабыт диэн токуйдаат ону биһи эр дьоннор буолар быһыытынан таһа таххан бытыкка ханнара хомуйан туттараллар үһү диэн истииппит. Оннук буллааччылар. Хасыр кепекас доллар. Оны жабары бытыкка хомуйан уолаттар улусарынан бытыкка туттардыбыт. Hem балай да хаччыны ыллыбыт, ол хаччы түөт киле буллубут, түөт лапса ыллыбыт, оны түөт били бульон. Куриный бульон бар квадрат. Оны уламан жабы кыргыттарбытын кытта үллэстэн оҕолор бары бидди быһыына маннык үллэстэммит. Ахан оннук аһын турар даахпыт. Оннук да, оннук кемете. Аа, билин иһиттэххэ күлүүлээх ба курдук олорон кэмигэр Кемигер аа. Кэмигэр ыарахан этэ. Тоҕо тахына кыдьык ити Хаччы били ыры. Хаччы хуох кэмэ ба. Хаччы хуох. Отой хуох. Ото өркөн өркөн Ону учууталарбытын этиҥити, олох оҕолорун курдук биһигини хаччы биэрэн дьиэлэртэн асаҕалаан, таҥаспыт тиийбэт иһин буоллаҕына таҥас аҕалан дьиэлэриттэн. Онну курдук били истиҥ, били дьиэ кэргэн курдук. Ол онно Доллар хим бешөй байды. Хим бешөй байды. Оны били эдэр иһин буоламмыт били бэһиэлэй баатык олордохпут дии. Ол иһин буоллаҕына ол аччыктаабыппытын иһин билин хайда хайыгын. Онто билин аа. Үчүн баатык ханыгын билин хайда хара. Романтика. Романтика курдук. Онто билин Өркөн уҥан түспүтэ дии аччыкта. Ай сай. Уҥпата. Хайабыта мейтер ген убута. Мейтер ген убута. Мейтер ген убута хар киһи видео көрбүт мейтер ген баяттаңны турар биле. Араайта бобут кыл курдук. Кана кайда болдун ден келен лубун ачыктан алдым дир. Үс күн хабакар либут. Оны үс күнүгөр мейтер ген инде антон кибитин келен олордон барамыт, учтобутан баран каччылан барамыт, бир йогурт онна булышка калан беддибит. Оны та бартын бир ачыктабы кибитин сиң абиште. Онтон бии кандан аллара кирен тагышты киби бу 5 минут болду иштептейлер. Үпаттары дем бата кеде бәбит сатан тутту аппыт. Уан сеттелен оғын деп битте. Саталон береллер бияхага. Күнгө бирде ыяктак маны талону биле бередиктак батып күнайы. Агыр оғын баллар. Ыяктакым була. Хуок була бие барды олота оло. Ахан бихебит. Бир не ухабыта бир неделе чай. Полтора неделя ин болар. Мен битим ол биддини берем такыс күнайы. А батты ди. Оны бияка биле бардын ыйдагын берем бердер манда. Оны бартына хыккым сеп. Оны кады бирге топап буллан ди. Икис кыл аты кие. Оны хатыр сосиска в тесте тыбыллар. Аттыгар, мандык буфеттак. Кого ола турар онно, бахалыста. Сосиска в тесте. Сосиска в тесте, береске. Где все дилер педагогтар бут? В буфете сидят. Ол онны курдук бу нямалахан жа бир курдук кылып көйөрүнөн бир этте комус ахан биден билин келби билин мин ханыбына билин хура де. Бу кендин биле Володя терен курдук кендин эргелден көпү. Сүр бу номну аха кобу деп. Бу маннык бу тутухан келбиппет, маны би бирге болан келбиппет. Ити барда би учутулы битер мактанабыт. Учутар ким нәгәтләр? Шепкин атынан үрдүгө тетаны жүрүшө учутулар бутыгар профессордар бутыгар ооньоттор бутугар да олох хаамай улахан муура мактабы динна. Хотро турбарын көсөргүп болу дикиннери. Оттон билин үксө Уох болақ болдылар. Ол бастығы профессор бұт, Багратович бұт. Үйерді харыттақ бұтына барақтабыт, онтон бейеқа профессорына Селезнев кәлбіті. Владимир Прохорович. Владимир Прохорович. Тоқтан сүйін олақан неме. Доғыбайда оғынер. Ола барыбытын ола манды тұрды. Кини кэлэн манна биһигини набордаабыта. Онтон бола кини кэлэн бәді туппута бигине. Антон Павлович та үйрәппик киһине. Антон Павлович та педагогтар эти Андрей Савич та то төртүс курс үйрәппит. Олорго була очол кетер була. Булан беним биһе ол олок таксакал була. Проректор это, ди? Проректор это. Айдан Татьяна Мосова дем мастерство үйрәппите. Марина Леонидовна ден үйрәппите. Наталья Ивановна ден үйрәппите. Ото блин гомуя кыйын Наталья Ивановна тәме ләбәт тоққа шепкин ләбәт. Малый театр гүл. Малый театр гүл. Наталья Алексеевна бар, сені еш көреп бит. Унан Лариса Сергеевна. Лариса Сергеевна бил Наталья Сергеевна. Курук баллар, йөрек өтө көшелдер. Оны куратор бут биһигини мантан хахириттен Юргиана Ивановна Илларионова. Биһигини жемия бәтин оолорун курдук. Эмеши баатык иджахджута. Биһигини те бирге олордуга жөн Юргиана. Биһигини тора бирге олорбута. Бирге тора бирге Олорун отон болла ди эхини көрөн истен ди. Биһигини көрөн истен. Билин культурага үлелер, культура министерствосы Билин онна тоқпат беттак үлехет болла салаятчы. Салаятчы. Театр онна кейіне отделын салаятчы. Маған ағаш жас кем яқар ер онна қай қана тобу туран эребин дибин. Хаты мен үлебер олорум, ян үлегер үлебин бар болду. Ағаш жаска. Ағаш жаска. Уннан бу еще байдык барын кыттарың ден, учулыгы ханарың ден алгыстын, алгыстын эпите. Эптелем булланы би Нургана Ивановна меттин олоп бирге олорумут битирепти манда бирге хартак бүтүлен. Эми оло мактабыт мура хуак, уннан хамай ме мактаныр бутен Антон Павлович бараксан. Бире өйдүгүт туохтаах эдээч. Бири түгөр икки мандык туохтаах, жаактаах. Тэп түшө баты манды скоштатын оңор бу тутаахтаах. Бири түр туо береске, бири түр була жарыны балык. Буну эт. Эт. Оны олман тутаман кирен келлааны олох туохта быраханьык бири үйрү өрөгө йонду болар. Оту жан то баш ери иритир туохтаага кем болар. Ага туго да хуак болар. Туго да хуак. Эбит ок жаактаах бит эде шуэ бит. О, туго да хуак болардан тохы Хачы берер батта. Хачы берер Боларына кэлэн хачы берер бараңыт Албаһы, калбы астын. Та бара же хүрүн тен аслан деме манды күргөмүнөн бу билде оло билде спата дебит оло баста кыргыттар бутер ден. Шугай беребит. Онта чоголаттар улар бардык теңенен көрөт. Ону улатан биле би би гебанды хыджан алтыган келби жомулап. Үлен билен канда да бутен бир культура да кетер болдун, кийине де кетер болдун. Бу тен бары культура кетер ыллау лир тапыт. Ботта. Үлен булана билин бияга үлерге сүрдән чепчик. Сүрдән чепчик. Олар араны бу культура кетер бартыгар бәбит жому баалдыра да, бәбит жому билер оглар бу баалдыра. Үлерге сүрдәгде үктел тирек болар бит. Онны кылла ди. Олар бу бигин боложилын Бу директор тун тугар үллер таппытча. Сүрдә ырган кемгә буланган бу деп бу. Мин болапын таразы пандемия болбута. Болбура. Театр сабан кеш биттере, онтон тура биһен бүрһен көңүлләп биттере, онтон 100 бүрһен төптүрү биһен бүрһен. Эпте онтон бу билин балатын балыгын ютын эме бәгә көрөт батта. Оны ол дебекке коллары биге олорон хабакка бут, утуян хабакка бутара. Бу хакабыт театрын өйдөн камнан токтоп бутара. Өшө күчтә улына ытты бут. Onun бала бу Алексей Алексеевичтен көрдүк. Төөннен ыраканы бу ахык бут. Эпте бу оттон онтон нигитигер астакка же чепчан же үлирге чөй болан кирен бар эден. Бастан ыраканы ахыкана дебит онтон же үчүгө чепчиге келли буллар. Онон мен бу бәм тунтус бәм апуттар ме олар бар мактанабын. Бу кварларгар Үла канкымныска на шүдән ме өйбүл болалар онтон күч кем болалар болду. Үктөр тирак болду тоққа үлага. Опсенен эһиги холобура келбиккит кенне мин санаабар ордук саха кинте хайдан барбыта диэн барын этен арбытым ди. Оны холобура эһиги бу театр артисттары болон баран бу кино артисттара болар гытыгар итинне холобура ырахан ду эбетер кадер маннык туох байты кирен халааты естественный байты кирди. Мин өркөнтө бар. О кине төптөртүн. Жигинен эттакка спектакльтен уратата диэн каста даганы хулуок каста да дубльлуок Онтон театрың буланы устуга диэн кайда хагалатын да тохтобакка онтон битегер да бараган басыстың да бир сыы. Олен О да тежа агар бегеттен артист быгытнан белемети бит. Бу үйрәк бит ба. Артист, актер театр и кино ден. Кине даганы театр арты. Бире ден хатара туак кинага кандык багара механы бар артист кинага хуллон хим би багарар. Той да каны кени идетин бир өрүтэ. Хеп ити Қолыбара ән электрикка йөрінен баран, ән электрикта баққын, ән ханнарат жане тақта эме тугур оттон гынан багарар бул электричество түтүгөр. Ол курдук эме ән артисткын кине онна театр деген. Театрга баргын онтон кинеге хугун кадер жикти оны барабалан көрөккүн баран. Бән күскүн. Оны йөрінер тақпытына хеннер бак кастингга хаджи бут Москвага. Оны кома yok ен олох баттар да. Ара бирде бу дималах Эйге дымбыга хуллу бу купата да. Ол кene дималага олох туох кудук көбүдүм ди. Ол уже звездалар келлер ди кудук. Туран тая. Милу да, не. Ол тура чык бу хуллу да ди. Бу ахары була. Бейн стовка була. Бу ороллах. Иликке Ильяны Европа улу да бар. Ильяны Европа. Хама главное биле дималах барын улан келлер олох звездалар кудук көрдөргө көшүп битти. Көрдөргө көшүп. Уруйдан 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 барандар бастыгы кино улунлар ген. А, онна буллана Ол алты мәһәк бүтүн. Бары мәһәк бени биди бе биттектер. Оны ван барты алты мәһәк. Ол алты мәһәк барты аслым бара ха. Бары бары Хамай бастыгы гонорарынан бара бараксан. Гонорарынан бары бары асал буттер да жонду бии биле киннери ота кастырын кетен. Онны болбакка. А, онтон биле Москвага бу бака манна каллах битти. Манна кал битер арай улаханны өтө кийне ден усталлар эбит. Баалар усталлар, токтуллар, ону каддар багар эгин талыктара дугин ден. Ону бидде битер режиссер көлөн аха маны кин көрөбүт. Көрөр мен де кин жибатта. Инде маха каллагана тугры кине алар. Каддар. Каддар тугры утвердиген арыгыннар. Долгую им болар бат. Каддар. Хо мен ошо маннык кын экпен хөбеген де. Ону Олох сымыя. Ким да олох ылбата. Ылбатактара. Этеңге төт сылбата аста. Эки тыгын чалта болла. Кинеге да хуллу. Дымбынна бүттү битти. А, ол Москвадан бүттү бит. Жантон сценарий ден хуруя ден хүддә гырахан детлер. Онтон баран эме ката бир ол сценарий хуруялар өтемандык. Баня доробо, парабелдыр, бире саската доробо дир, онтон парабелдыр, ток кепсен дир, парабелдыр, улан соқты. Кайыр ман эти бибе тор бапытта дер. Ин тагламы да. Иди кине жем. Эти биги кинага ухуллук багаран кине ухулудугар кирбиппит жиңинен эттакка. Онно олехин болланна албааты бит турантаяп Миша, турантаяп Гена, Миша. Бу бәбит оголор будун кыһалламы даттан кинелерге бар хен угула хатыгы. Вот, иннегенен каддар эти бир өттүнөн табыллан калан бу бастыгы кине бит кассовай болан калбытыгар биллен турар сүргөбү көтөгүллен кады хин туар табыллын хөбөбүт. Бу дикайсканан халгы бир дакка тугура хит якка хөп быгылага бит ту демиде дималы. Жон күчү кеңәрер көрөр бит келер бит. Келер бит диен дималы халкы ол кинес тутунан дергерен хин балай дербак кине хул буппут. Оны концепция идебит мен оны хибестах. Концепциялаах этибит, киинэ устарбытыгар били оҕолорго тан сахалыы устабыт диэн уонна арыгы, табах ин киириэ оһохтоох диэн. Бэйэ итаа аҕыйахпыт. Маатыры. Аха, бэйэни уонна чэпчэки били туох буолуохтаах диэн. Биһиги сахалар уосанан тоҕо биһиги киинэ устуохтаахпыт, тоҕо биһиэнэ баар биһиэнэ барыта үчүгэй буолуохтаах, үчүгэйдик билиэхтээх, тоҕо манны кырдык өттүн, кырдык өттүн таайбыппыт. Уонна онно күн бүгүҥҥэ да олоҕурабыт. Уонна основной ити уопсайынан киһи көрөөччүгэ устар дии. Спектакль эмиэ көрөөччүгэ оҥоһуллар. Ону мен ханыырбар ити оҕолорго аналлаах буолуохтаах диэн биһиги көрөбүт. Тойохана мииха бу төрдүн хаастаах киһиэхэ киинэ устар туһата суох. Кини үмү уларыйбат. Ол иһин биһиги син биир көрөбүтүгэр оҕоҕо анааммыт устаадыгыбыт. Тойохна оҕо уларыйыахтаах кини көрүүтүгэр устаадыгыбыт. Любой туохпутугар киирдэхпитинэ хин биир оҕону умнубаппыт. Тойохна ити кэскилбит буолар дии. Аны туран бу биир баар, этебин баһалыста, ити куотан хаалыы төбөбүттэ. Ити холобура бу театр артыыстара киинэҕэ куруук уһуллаллар диэн өйдөбүл баар дии. Тоҕоттон бу атын дьоннор устубаттары, тоҕо куруук барыта биир дьоннор уһуллаллары диэн бу үүнэр да көлөнө театра буолбут, хахата театра буолбут туох диэн. Итиннэ биир кыракый алҕас өйдөбүл баар дии саныыбын, хөп дьоҥҥо эргэҕэ. Киинэ артыыһа диэн, театр артыыһа диэн итими идэ буоллаҕа дии. Итиннэ үөрэнэҕин эмиэ. Ити ремесло. Ыллыҥ даҕаны Бырастыы барбакка. Аа, холобура ханна баар киһи эмискэ туран баран мин быраас буолар эппин диэн хасын операциялаан аҕалаабаппылар дии. Мин бир уол курдук. Ол иһин буоллаҕына били манна артыыстар биһиги ахсааммыт оттон хаспыт биллэр буолла. Биллэн турар айылҕаттан айдарыылаах олох анаан-минээн кэлбит дьоннор эмиэ баар буолуохтарын сөп. Олор була айылҕаттан органичнай дьоннор диэн бааллар. Олор буоллаҕына камераҕа туруордахха, ону режиссер үчүгэйдик көрөр буоллаҕына, артыга да суох киһини киинэҕэ онньотуон сөп. Онтон театрга онно киһисин бир онньообот биллэн турар. Ото киинэҕэ режиссер көмөтүнэн ху маннык гын, ху маннык көр диэн онньотуохха сөп. Аха. Дубль. Ону биллэн турар режиссер хаддах бары режиссерга профессиональнай артыыһы кытта үлэлиир быдан худургу ону дөбөҥ. Киниэхэ элбэҕи быһаарар наадта суох. Киниэхэ уопсай концепциятын быһааран бу туох туһунан киинэтин буолан хөбүн обраһын аны туран профессиональнай артыыһыҥ буоллаҕына режиссерга иһин биир бэйэтэ этэрэ бэйэтэ предлагайдыыра эмиэ элбэх буолар. Осанан ханнык баара артыыс обраһын оҥорор буоллаҕына били иннин кэннин толкуйдаан режиссерга предлагайдыахтаах. Онтон режиссер хороҕун хааллара хороҕун быһачча инне ис иһэр киирдэххэ туга элбэх нюанса. Ол иһин буоллаҕына итиннэ ити чэпчэки баайы диэн өйдөбүлү алҕас өйдөбүл баар диэммин ини баһаалыста сөпкө өйдөөн диэн ити көрөөччүлэри Оттон бу артыыс театральный баадык онньоото маннык артыыс аннык онньоото дииллэр диити. Ити режиссер хатаан үлэлээбэтэх диэн. Артыыс диэн пластилин бу. Хадда баан. Хадда баан юта. Бу режиссер сатаан көрөн киниэхэ турарбатах диэн. Инне мин режиссеру буйдубут. Тоҕо даханаттан эбэтэр кини атын киһи талыктаах этэ. Хатаан задачаны турарбатах. Артыыс диэн бартан юттар. Но онно ким эрэ бассар, ким эрэ бассыбат. Сөпкө Оны интиманы бар киинэҕэ режиссер буруйдаах. Туораттан буруйдаах режиссер туораттан көрөр киһи буолар. Артыыс бэйэтин туораттан көрөр ыарахатыр. Ыарахан оҕус. Аһарыгар аһары бар аалаҕын иин. Наигрыш бөҕөтө буолбут. Онтон кэлин бэйэҕин туораттан экран көрбүтүн били наигрыш бөҕөтө буолбут. Режиссер аһары бар аалбыт буолан. Ону режиссерын көрө олорон били хэрэтиэхтээх, тохтоохтоох, требуйдуохтаах. Туораттан Хамы сүрүнү, хамы үрүнү ити кырдык этиэххэ наада манна. Бу уолаттар буллааны бүтүрэн кэлэн бараннар, ти киноҕа үллээн кэлэн баран бараннар. Ол нер хака кинетир улаан комедия жанры диэн хуат. Бытта. Онтон була бу уолаттар кэскили те отун курсуппут да Мишканы ыланнар оонньотон талан оонньотон иннан дьэнник көрөөччү сүрдээҕин били комедия түрүн тардыһан кирмэ. Ол көрөөччүлэр дэттэн туоһу буолаллар. Олем буллаана бу уолаттар була анаан менен бу кино эйгэтигэр ити комедия жанрын үчүгдүк олох тоонньон киллэрбиттэр. Уну киинэ качествотын тупсардык. Уна качествотын Билин атай атын ах киинэ качествота. Олор бу нигер буллаҕына бу ити бу уолаттар хамсанар киинэ качество ари кити бу жеп кетер. Ари атын оҕус ари кырдык биле олорбут оҕус биле маннык туот ууребен этэ. Онтон бу ити кэскили устандар онтон хайдан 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 же киинэ өтөр кирен ти комедийный жанрдыр киллериннер хаңа ти тугу технология киллериннер олох качество олох будам тусубутай. Onun дьоннор даҕан индиен тын билеллер бары. Үлен буллаана бу уолаттар тек олар саха херин төкөрөөччүлөр даҕаны билер да дьоном этеллер комедия жанрын үчүддикилер биттер. Киинэ туһунан кэпсэтиибит олохтоох, тоҕо диэтэххэ бу Студия, бу бэһис студия кыдьык даҕаны саха киин таһайдыытыгар улахан оруоллаах дии саныыбын уонна хаҥа сүүрээни, хаҥа уонна чахчы даҕаны бу кэскиллээх сүүрээни киллэрбит студия диэн толкуйдуубут биһиги, көрөөччүлэр. Оттон дьэ театрбытыгар доҕоттор төннөн тиийэн кэллэхпитинэ, саха театрыгар көрөөччү кэлэ турар. Биир даҕаны спектакль көрөөччүтэ суох. Толору олох ханнык спектакльгэ тиийэҕин, театрга куруутун көрөөччү бар. Дьэ ити туруоруларга хаамай туга диэн механаабар бу көрөөччүнү холобура бэҕэр тардар, көрөөччү кэлэ турарын хайдах бу эһиги холобура истиэҕитий, Руслан Игоревич? Итиннэ туох тугу хатыахха нааданы холобура? Хаха театрыгар улахан артыыстар оонньууллар бу дии. Улахан биллэр-көстөр, улахан талааннаах артыыстар оонньууллар Хаха театрыгар. Дьон сэргэ үрдээҕин сөбүлүүр кинилэри ытыктыыр. Ити улахан оруолу оонньуур көрөөччү кэлэригэр. Көрөөччү артыыска кэлэр бу. Ин биир артыыс оонньуутун көрө. Кини аатыгар кэлэр. Афиша кини аата Ильяна Павлова бар була барар. Хоқла барбат диэбит курдук. Ити эмиэ үрдээх улахан эмиэ биир ньыма буолар. Онно авторын көрөр. Бу айымньыны ким хуруйбутуй диэн. Хайа хуруйааччы хуруйбутуй. Ойуунускай дуу, Алампа дуу, Өксөкүлээх дуу, Николай Якутскай дуу. Ону көрөр. Онтон чэ режиссеру көрөр. Ким туруорбутуй диэн. Биһиэхэ үрдээх улахан режиссердар үлэлииллэр. Андрей Савич Борисов, Сергей Станиславович Потапов. Уонна бу мин үлэлиибин. Үс режиссердаах Аха театра. Холобур, биһи спектакльбитин эмиэ ким туруорбутун көрөллөр булла. Режиссерга эмиэ кэлэллэр. Ити буоллаҕына ити үс үс туох артыыс, драматургия, режиссер. Худуоһунньук үлэтэ. Ити фактордары көрөллөр, холобур көрөөччүлэр. Ону буоллаҕына оттон Хаха театра үрдэ улахан таһымҥа үлэлиир. Ол иһин буоллаҕына кини спектаклэ спектакльлэрэ куруук толору көрөөччүлээх уонна үрдэ улахан дириҥ ис хоһоонноох буолаллар спектакльлэр. Ото онно хуруйааччы даҕаны хуруйбута даҕаны режиссер концепцията да киирэн биэрэр онтон ону артыыс оонньуута образтара ол идеята идеятыгар тиийэллэр булла дии артыыс оонньооһуна. Ити ити үс фактор үрдээх улахан суолталаах. Оннуттан былыр-былыргаттан Саха театра авторитета аата хуола улахан эбэт булла дии. Саха театра былыр-былыргаттан. Ол иһин буоллаҕына Саха театра холобур күнтэн күн, хылтан хыл иитэр суола. Дьону сэргэни хомоҕолуур, иилиир-хаҕалыыр суолтата өссө улаатан иһэр. Бу олохпут-дьаһахпыт араас көрүҥнэри көрдөрөн истэҕин аайы биһиги уус-уран салайааччыбыт Андрей Савич этэр дии. Хаха норуотун дууһатын, хаха норуотун кута-сүрэ бу Хаха театра дии. Саха норуотун кута-сүрэ. Уонна саха тыына, саха тыла дириҥ үгэстэрдээх, былыргылаах историялаах театрга үлэлии сылдьарбыт буоллаҕына, дээх буолла биһиэхэ эппиэтинэстээх бастатан туран. Уонна Хаха театра буллаҕына иитэн таһаарар, иитэн таһаарар биир эмиэ дьикти уратылаах. Холобур, артыыстары иитэн таһаарар кини. Би, то есть ишепкини бүтэрэн кэлбиппит, улахан учууталларга үөрэнэн кэлбиппит. Гынан баран биһигитини Хаха театрын артыыстара, кырдьаҕас артыыстара иитэн таһаарбыттар. Улахан артыыс буолан үүнэн таххарбытыгар режиссер Хаха театра режиссердары үүннэрэн таһаарар. Холобур ити Сергей Потаповын даҕаны, мин даҕаны, билигин ити режиссураҕа холоно сылдьар, үөрэнэ сылдьар Роман Дорофеевы даҕаны ити Хаха театры иитэн таһаарар ити. Режиссердары бэйэтэ исиһиттэн. Эйгэтэ итинник. Ол иһин буллаҕына сүрдээх дьикти тэрилтэ буоллаҕа дии. Ити чарайыттан, таҥара дьиэтиттэн үөскээн тахсан баран, үөскээн таххан баран ити бэйэтэ Алампа кутун хүрүн оҥорон хирэйдэнэн Алампаннан хирэйдэнэн Ойуунускайынан кута хүрэ иитиллэн таҕыстаҕа дии Хаха театра. Москва гастроллаан кэллиги тутурдаат. Оттон Москва гастролун туһунан эттэххэ бу Петр Тимофеевич сырдатыа билигин оны. Ити Москваҕа бары Москваҕа бары кэлии туһунан эмиэ сүрдээх улахан ити хамсаһан буолан ааста биһиэхэ. Оттон событие буолла. Вот историческай гастрол диэн ааттаабыт. История хаҥардыы бile улахан театрдар ааннардыбыт. Манна мин сүрдээҕин куттаммытым. Бастаан барар бар. Били бастык опытым булла. Александрийский театр тынчы күүс местелер. Ман толурук бут диэн. Малы театр агыс сүс местелер. Бу агыс сүс киһини толурук бут, зирдер хомуйук бут диэн. Манта сүрдән кадер мен биле жикшин ханабытым, кадер биле улган коракка келектер хуа, эми балыгыны бут кайдагара калбаңны турар, кадер би Джон Серге маннык ыгылла буту болу демен. Онтон баже ити Санкт-Петербурга Александрийский театрга кирен барамын. Кадер дуам, мен кадер оскуян, уям анам оскуян, жон келие туян токуйдабыт. Той кана ол нер сайын биһиги конгресс оңор буппут. Национальный театрдар басты конгресстен хака театр оңор бута. Манна хака регар хака театра отто биле илан сагалан оңор бута. Оны тип болан те фоке да Александрийский театр директоры Емельяна Пегин бар када товарищтар бу курдугунда киндер эме келели биттер биһиге. Олем бир хлас па шуба онык сыган октумуз. Хәп догор сыган. Олем булла алла үч күн театр Александрийский театр бере биткеннер эпиттер. Олар бартын эхена кайда өдүгүн үллән көрдүгүн көрдүрүнгөн. Вот онно жа киһи соһуйук олох болный киһи тоҕон бит. Үксеттин алтон быран учалар, оны төрдөн быраны көрөчү акалар. Андын кореян кел биттер жебата карын компандан эпте ол хөлдөбүт авторитеттера бирин даганы бары биттен куйдабыт. То Москвага келебит, Малыга. Малыга битен вереми себе була институт бир малым театр дет. Оны Малыга битеме малы логме тубус турки. Эпте бала онтон токуйдадым бу того онтон бу токкани токуйдан када хака театрын ата авторитета инне хатар бит. Кута хүрө бары бигини диктаны чоктур биде. Эһиги бирге оñобут спектакльләкт. Колобра бу. Да би гоння спектакль бит тох. Битерен кал бит Питер бол 2 төт хыллаха тохту бут. Бигде коракка ден тох Ромео Джульетта Шекспир айымнита. Андрей Савич Борисов турur бута. Онно бу үксүбүт оñобут бит. Оны саскы Үксүбүт оñобут саскы кем деңе Василий Михайлович Фомин турur бута матчыгын. Онно ме үксүбүт оñобут. Керек көмүскелиге. Керек көмүскелиге Иван Гоголь айымнита бароньябыт бут онну. Олар бу үнер көлөнө театрын артисттарын кытары бирге ошаньо хуга битти. Бу Би битти метенник оңоро төбөт коллапс. Онугу токкуйду да лиге. Инники булаңгыт, же инники булаңгыт оны киллерге болу ди. Кайна киллере кана быгылах. Курсунан туара опсай бир Алаты биһиге бүтерен келип сүрбе сезона булды. Алаты эхи сайынга да булды. Юбилей. Бүтерен калем баран биһиги төт спектакль агыллак бит. Дипломный төт спектакль турар бу путал курдук. Женитьба Фигаро ден Бамарша емнетнан бу Фигаро Дмитрий бол бута. Сюзанна Таня Легантьева бол бута. Онтон Филомена Мартурано диен ити Эдуардо де Филиппо ден итальянский пьесаны турар бу пут. Онон бу Филоменаны Ильяна Павлова нябута, онтон киникергенин Илья Сучкова нябута. Онтон булланат үһүс айынмыт Женитьба Бальзаминова ден. Марина Федорова, Марина Леонидовна Федорова ден учитал бут бута, Островской айымнита. Оны Михаил Борисова нябута, Бальзаминова. Эти кине Вицин он нюрбетте, он Вицин нар ордугон нябута, Миша. Механа бар эме. Онтон буллана төрдү спектакль бит булла предложение, оны юбилей Чехов, Антон Павлович Чехов эминтин бу өркөннәх, Анялах, Федот Львовтагы нябуттара. Эме тренер спектакль, еще ба спектакль это. Это тет дипломный спектакль дагы түгү, онна бир улахан концертная программа, оны театрализованный. Эти үлелер бит хитинниктер это. Быйыл ара каянда туре туруруккана деп битти Петр Тимофеевич. Турурукка надо деньги булла. Эти предложение то би главный режиссер Саха академического театра Руслан Троговский бар. Бу бүгүн биһиги Ага, ити идея. Материал. Кирдеги. Ага. Онна же кайта каттаран канна кайымнины эбетер суруянду. О, жигенен була манныга. Биһиги биһиги оонньоу спектакльдер бит элбактар манна. Колора бидди спектакль төттү бести артист хүрүн роллор оонньор. Ону биһи мунням барамы декадр, а, декада курдук доңону бутушу. Биһи байдар быт, Иннокентий Луговцев, Аяла Мосовтах, Петр Садовниковтах, быт эди. Итлер бу аспыт сылгата ду, үлләре хылгаду биле театр гүлләүттере хүбебес сылы бул бут эди. Онны холовур кинлере медикадыл буттара. Онны холовун нара хуох, дыгын дархан, оны харын кампаны. Үс спектакль көрдөр биттере, ол театр гүлләүттере хүбебес сылларга. Оны биһиги театрынан ул быппыт. Бат эди. Чоран билек бит. Биһи буллаҕына тохтар кыһыл ойууну көрдөрөөрү сылдьабыт. Биһи онно бу Щепкиннэр бары барбыт, бары оруоллардаахпыт. Үүнэр көлүөнэ театрыгар. Үүнэр көлүөнэ театрыгар биһи холобура биир күн бу спектаклы онно биһиэхэ анаабыттара. Онон тукайбытын бу күндү көрөөччүлэрбитэ көрдөрөөрү сылдьабыт. Бу манна билигин кэпсэтиибит туга туох диэнди. Бары онньооһун диэнди. Бары. Идеята оннук бары идеята. Биир спектакль Хас бирдии спектакльын турдахытын любой күнгү ол спектакль көрө қойып. Маннык этиилээхпин. Туох оҥоруох қойбата, Руслан? Хоһоон биэчэрин оҥоруох қойбата. Бары бар буолаллар, ол гитаралаах буолан сөп. Мин санаабар эһиги хайдара ырыалаах, кыдьык хоһоонноох уонна бэйэҕит музыкальнай туох буоларга быһыытынан дии. Кыргы этюдтардаах өссө. Студия буоларга быһыытынан. Ол быыгар туох эрэ наһаа олох аныгылыы билиҥҥи кэмҥэ хөп түбэһэр туора дьүһүйүү, спектакль дьүһүйүү туора интэриэһинэй. Тоҕо диэтэххэ хас биирдииги тэһиги көһөҥө дьоҥҥут хайыы үйэҕэ хэп бу сүүрбэ сыл тухары оттон хас биирдиигитин саха норуота билэр. Бу кини дуо билэбин, кини айымньыларын билэбин, кини ханнык спектакльлэргэ ханнык киинэ оонньообутун билэбин диир дьоннороҕут эһиги баргыт сөп. Ол иһин буоллаҕына мин санаабар эһиги хайаан даҕаны бу көрөөччүлэргитин кытта бүөм көрсөн бу биһиги 1998 сыллаах бу студиябыт диэн бүтэрбит бэһис студиябыт диэн ааттаах хайаан да көрсүү бар буолуохта күндү көрөөччүлэрбит. Биһиги биэрибит бүтэр түгэни тиийэн кэллэ, хомойуох иһин хайдах курдук айымньылаах, хайдах курдук бу бэйэлэрэ олорон эрэ кэпсээннэриттэн тэбиэһирэн, биһигини онно кыттыһыннаран, биһиги кыдьык даҕаны бу кинилэр бу инники туруоруохтаах спектакльлэригэр дуу, дьүһүүлэригэр дуу хайаан даҕаны бүгүн кыттыспыт курдук хананаммыт кэлиэх бүгүн кэлиэхпит тиэми кинилэргэ тылбытын биэриэхэйиҥ тэ мин биэрэбин эһиги ааккытыттан уонна кинилэр айар үлэлэри өссө даҕаны сайда турдун, өссө даҕаны элбэх ситиһиилэри кинилэр саха театра сайдыытын туһугар, саха кинитэ сайдыытын туһугар уонна саха норуота инникитин туһугар өссө да үлэлии, хамсыы, айа тута турдуннар диэн баҕа санаабын этэбин, кэлэр кэркэпсээҥҥэ көрсүөххэ диэри.